Rongteke LP School along MSDP scheme ahem contractor Borsing Ronghang kekim patang pipedet. Duarbagori 26 constituency keparlo jasemet Rongteke Borsing Ronghang arong along government pen MSDP scheme pen Rongteke LP School along pilo. Sitame contractor Borsing Ronghang kekim patang pipedet. Bangso aputhak SMC President pen All India 24x7 News Office along birta nangpale. Birta nangkepale ateng, lapu tangte MSDP scheme lake 2016 pen 2017 penlo Rongteke LP School along government pen nangkepale. Sitame non 2024 anlo sitame non puta kekim patangtedet. Lasi contractor Borsing Ronghang tong bill kelongledet ma, ma tangte kepatangte binong lo ma. Lasi Rongteke LP School SMC pen choningrilo patang paprap nangji. Jongsi contractor Borsing Ronghang birlong-et pen kekim kepatangte lapu tangte Karbi Anglong Autonomous Council kachari abangphu CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Duarbagori MAC mate Education EM Richard Tokbi ahin pen prapjin pen contractor Borsing Ronghang aphan action en nangji. Lake Karbi Anglong Autonomous Council kachari abangphu bangphi aphan amahang kepathe-ang kali, amahang kepatherak asaisi kedenglo. Lasi MSDP scheme pen school ahem kipi apot Karbi Anglong Autonomous Council kachari abangphu bangphi aphan ning aklong pen ning ke-oi kali, kachorosi kedolo. Sitame non contractor Borsing Ronghang si adailo pusi hadak arat pen lamthe chepaklangpon. Tangte bangso aputhak kecheng pen kejut arjupon sinang. News Desk Report, All India 24x7 News. Lo laso school abang mate hum, school abang mate lake 2016-17 mati. Anke 16-17, anke halai hum abangke 21-22 alom lo seta laso hem abangke la ta tangdedetlo. Athikidar tong hoilo ne, mate hala scheme tong kipi tong, apoisa tong kipi tong chokche lo ne, pilo ne sitame la ta tangdedetlo. Nelitum choningri abang lalo mane school ta mane majok athikidar pusitame mane patangvek te puja abang lo nelitum abangke. School hem lang dak pu chelonle. Ya, athikidar keklemvek abang komat asor lo? Athikidar abang dak nelitum asor amat he Borsing Ronghang pu la gaonbura amat lo. Hala aling a-school mane la humi pensi hum pachirop chomlo. Pachirop chom. Laso school hem along mane tangte lo bak thang lo mane. Ceiling name bak-et. Hap an name bak-et. Labangso aputhak la tangte ne lo kudong kuma mane bill kelongle lo atum. Atum bill longle puke pune mane laso ahut ke nelitum 11 lakh su above tana poisa do seta nelitum la school pensi payment dun, lake pilap lo. Lake kepatangteji asonsi dobon. Ta poisa abang elonglap. Sorkar aphanta labang ke nelitum pajutno thai ave. Ta lake contractor atumsi chokche ma pusi. Poisa ke lailap lo bo? Poisa lailap lo. Kelong ke avelo. Kelong ke avelo. Bill kelonglap lo. Bill kelonglap lo. Ahem abang tangte. Ahem abang tangte. Ta nelitum abang choningri ke lason le, mane ason abang ke heno puja lo lasi. Non abang ke poisa jutlap lo seta kepatangji ma patangte ma. Abang ke thikidar atum ta choningri lo. Lapen ke choro lo mane sorkar atum ke abang nangpilo. Itum Karbi Anglong akeja Doctor Tuliram Ronghang pusita ba itum dak 26 Duarbagori a-MAC lo, Richard Tokbi alangli ta nangpilo. Nangpi ajoine si school ke dokok lo. Seta thikidar atum abang ahok avedet apotlo. Nelitum choningri abang ke mane kemesen pen nangpatangpi tu, lapen nangklempi tu puja lo he.